पार्किंगाचो प्रॉब्लम जो आसा पळय ते आमी डिस्कस ही एरिया जी आसा पळय ही ऑलरेडी प्रपोज केल्ली आसा प्लॅन आनी कितें आहा पळय regarding final discussion we will going to meet on this Wednesday. हां, जाल्यार तुमकां हांव सांगता सो डिटेल कितें आसा तें पळोवया. Accordingly they have to apply for the NOC from this revenue department. ह्या बजेटात घेतला दिसता. हय आसा तें दाखयला तें दिसता. पण ओनली थिंग कित्या खातीर हाडटा पळय तो पळोवन फुडें वचपाक जाय तें. तें मातशें स्पीड लावया. बरें सर. नाल्यार आमी म्हणटले ते प्रपोजल आहा केला सगळें केलां प्लॅनार आहा हेचेर आहा but the thing what we require is not there. No use We of are talking hearing about from that. Last 3 years the bridge No, no, is no. going and going. You just give me another 1 year. This year only. Forget about the past thing. बरोबर? And for that purpose, what I am giving commitment, I am require support from you people. I'll come, sir. Okay? Yeah. 5 years term, we don't. Be practical now. We want that आमच्या मिनिस्टराकूय जाय, आमकां आमदाराक क्रेडीट दिल्लें जाय. We'll go ahead with it. Provided कितें सांगया हें सगळें करपाक कशें कितें पळय एक्विजिशन हें तें सगळो issue. What we said is mobile toilet बिलेट जर करपाक शकता असो. Mobile also same CRZ. Pollution control board हे इतले टॅक्निकलिटीज आहा, it is not working practical. फक्त लोकांक फॅसिलिटी दिवपा खातीर then we'll do it न्ही. You allow us to do with the blessings of our MLA, we'll do it. See facilities मेळप this is prime property न्ही. तुम्ही पंचायत लेवल you all can do. That panchayat should cooperate and department should cooperate. I will do it. खंयच्या जागेर आतां पळय तुमी हांगा करपाक हांगा करया न्ही. This is private property न्हू. That is what we are saying न्ही. ना जाल्यार where is the property? So NOC cannot be given now here. This is under litigation. No, litigation. I can give NOC if you want. Only for limited to only to that extent. Only for that purpose. Only 200 square meters. We can do a permanent toilet. Limited to that only I can be. Yeah, yeah, yeah. You see, only for that particular purpose, you please give the NOC. That I will take care.